Pas seandainya Nabitta sallallahu alaihi wasallam mallaleng, yakin dan percaya Bapak Ibu sekalian, sampai hari ini Nabi belum kembali-kembali dari Mi'raj. Aja tu makkeda lisui Nabitta pole ma'miraj. De'pa nalettu narapi makkukkue seandainya Nabitta mallaleng melo menre lokka ko ruangngero. Makkeda pekko carana de'pa nalettu. Pak Nabitta sendiri makkeda, dari bumi ke langit pertama itu jarak tempuhnya itu minimal 500 tahun lettana. Kebayangkan? Seandainya engka tau makkeda weddingngi mempe, yarega makkeda engka dene mempe lokka diase, iyaro yola menre 500 pa taung ettana nappa weddingngi lettu di langit pertama. Itu hadis Nabi mengatakan demikian. Dari langit pertama kedua, 500 total. Dari kedua ketiga, 500 total. Dari ketiga keempat, 500 total. Keempat kelima, 500 total. Kelima keenam, 500 total. Keenam ketujuh, 500 total. Lima kali tujuh berapa? 3500 tahun. Berarti seandainya Nabitta mallaleng sendiri dari Puang Allah Ta'ala, maka pasti Nabi jangankan lisu pole ma'miraj, lettu de'pa lettu. Saba iyaro Nabitta nappai pura lettu 1443 taung lebbi namate. Jadi ko 500, 500, berarti 1000. Tambah 500, berarti Nabi itu seandainya masih berjalan, maka berarti Nabi masih sedang berada di langit kedua, ketiga. De'pa naratte langit ketiga, apalagi keempat, apalagi kelima, lebih-lebih keenam, lebih-lebih lagi. Biar kita masuk pada takabbere di Bapak Ibu sekalian. Allahu Akbar. Biasa ko makkutana makkeda, aga saba'na ro narekko massumpajang ko takabbere diangkat jadi. Itu sebagai bentuk menyerahkan diri sepenuhnya kepada keagungan Allah. Makanya kita kabbere, baru ko angkat tangan ni, angkat tangan. Aku dia memang angkat tangan, bahaya. Pada di rumah cerita ini tadi, angkat tangan. Aku angkat tangan ni, ini jadi semangat, aku makan angkat tangan, dia melo, dia melo, melo, ya, ya. Udah jadi natembak itu. Ini kepasrahan. Ya, kenapa kita salat itu kalau kita takbir, iya, pada pemerintah, ya, ini telapak tangan menghadap ke sana. Engka kata massumpajang, Allahu Akbar. Ini telapak tangannya menghadap ke mukanya, Allah. Kau mau doa, gue. Tapi kalau takbir begini, kenapa dia begini? Ini simbol, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Ketika kita mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pada waktu yang sama kita menolak apa saja selain daripada pengagungan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi muhkami tanzilih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi nujaba. Wa ba'd. Bapak Ibu, Para jamaah maghrib, jamaah Isra Mi'raj, yang insya Allah semuanya adalah calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Kenapa orang-orang yang senang berada di masjid sering disebut sebagai calon-calon penghuni surga? Nasaba iyatu masiji'e dare-dare'na suruga iya engkae ri lalenna lebo'na lino iye. Iyana pura narampengi Nabitta ri lalenna ceddi hadisna. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napodangi sahabat-sahabatna, "Innakum satamurruna bi rawdatin min riyadil jannah." Qalu, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Qala, "Hilaqu dzikri." Wahai para sahabatku, suatu ketika kalian akan melewati taman-taman surga. Ada sahabat yang bertanya, "Manakah yang dimaksud dengan taman-taman surga, wahai baginda Rasulullah?" Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Hilaqu dzikri, onroanna tauwe maddeppu-deppungeng, massikkiri, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda gurutta to panritae, yang dimaksud di sini hilaqu dzikri adalah masjid. Masjid. Iyanaro saba'na masiji'e ritellai dare-dare'na suruga yang engkae ri lalenna lebo'na lino. Pada itu gaga suruga ko lino. Tapi ko dare-dare'na suruga melo disappa di lino, masiji. Nasaba iyaro suruga akko pi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu kaum muslimin jamaah Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra Mi'raj, hampir semua ulama mengatakan itu terjadi pada tanggal 27 Rajab. Lalu di bulan Rajab. Tapi dia tidak terjadi. Hampir semua ulama mengatakan, makkeda iyaro peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta terjadi pada tanggal 27 Rajab. Makanya sebelum urampengengngi lebih jauh tentang bagaimana peristiwa Isra Mi'raj itu, meloka rampengengngi cedde aga keistimewaanna uleng Rajab sehingga peristiwa Isra Mi'raj Nabi itu terjadi pada bulan ini. Tangkalinga madeceng sininna Allah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda gurutta Imam Ibnu Rajab Al-Hambali, "Summiya Rajab Rajaban li'annahu tatarajjab, ay yu'azzam." Ritellai Rajab sebagai bulan Rajab karena iyaro yasengnge bulan Rajab uleng kaminang ipakalebbi. Yu'azzam, ipakalebbi, dimuliakan, diagungkan. Iyanaro bettuanna Rajab. Saking pentingna iya yasengnge Rajab e, terkadang engka tau narekko mabbere aseng ri anakna natellai Rajab narekko urane. De'to gaga Pak Rajab. Pak Rajab. Katong biasa Pak Ramadan. Aseng uleng maneng ya. Ya, Pak Syawal. Pak Sabar. Pak Zulkaidah, katong kan? Pak Muharram, ya gitu. Pak Zulhijjah di agama. Gato. Alhamdulillah, gato. Pak Rabiul Awal, gato. Rabiul Tsani, ya, Pak Sya'ban, gato. Iya. Termasuk Pak Rabi. Jadi, de' nasala narekko engka tau natentai wijanna Rajab, bettuanna anu ipakalebbi. Ya Allah. Aga papakalebbina ara'e riyolo ri tujunna yasengnge uleng Rajab? Makkeda gurutta to panritae, salah satu bentuk pemuliaan orang-orang Arab jahiliyah sebelum Nabi diutus oleh Allah, mereka itu setiap memasuki bulan Rajab, pasti mabbere unta. Itaro carana tau mappakalebbi riyolo. Narekko to melo maccarita masalah mappakalebbi, nacau mopi ara'e riyolo carata pakalebbi ri uleng Rajab. Nasaba iyaro tauwe riyolo narekko tama uleng Rajab, rata-rata satu keluarga itu mereka menyembelih seekor unta. Kita ini maggere unta di kampung tadi. Aga nagere Masjid Hikmah. Jelas tadi unta. Tapi ko manu jadi. Itulah orang-orang Arab. Nageresi unta narekko tama uleng Rajab. Dalam bahasa hadis Nabi, ritellai atirah. Ritellai Nabitta atirah. Magi nageresi uleng Rajab iyaro ara'e riyolo, itu sebagai bentuk pemuliaan terhadap bulan Rajab yang mengandung banyak nilai-nilai keistimewaan, kemuliaan, yang dan keutamaan-keutamaan. Ya, dalam tradisi ara'e riyolo, karena to makkeda, ini kan betul makkeda sapi dari uleng Rajab. Memang maggere sapi ni uleng Rajab, tapi maggere sapi nasaba melo ni mappabotting. Engka to maggere bembe narekko uleng Rajab. Memang. Tapi iya ni maggere bembe nasaba elo ni mappakkulangi. Maggere manu mega matu. Iyaro ara'e riyolo memang secara khusus menyembelih seekor unta demi untuk penghormatan mereka terhadap bulan Rajab. Iyana ritellai Nabitta atirah. Acungan. Memang engka hadis Nabitta makkeda, "La fara'a wa la atirata." De'na gaga ritella fara', de'tona gaga ritella atirah. Maka seakan-akan Nabitta najjangi idi umma'na maggere onta narekko tama uleng Rajab. Nasaba iyaro riyolo tau kowe ara'e. Narekko maggere ontai, ya, mappakkai niatna. Niatnya bercabang. Apa maksudnya bercabang? Mereka menyembelih onta sebagai bentuk penghormatan terhadap bulan Rajab. Pada waktu yang sama, sembelihan itu mereka peruntukkan kepada berhala-berhala mereka. Makanya pakai Nabi la fara'a wa la atirata, hanya nak makan. Dilarang oleh Nabi. Kalau menyembelih tujuannya adalah sebagai bentuk penghormatan, tapi juga sebagai sesembahan terhadap berhala-berhala yang mereka yakini. Iyana makkeda Nabitta, "La fara'a wa la atirata." Aja nengka pigau yaseng fara', aja tona nengka pigau yaseng atira. Aga yaseng fara'? Yasengnge fara', iyanaritu kebiasaan orang-orang Arab, kalau mereka memiliki unta betina, ko engka ontana, ya, engka punna onta, iyaro ontana komba, iyarega to makkeda birang. Kapan onta betina itu pertama kali melahirkan, maka pasti anaknya yang pertama itu nanti disembelih. Nagere. De napalu, de napada ini dari mappiara sapi, mappiara bembe ini. Tapi mana? Oh, aja ni maraja, minta mana baru ni. Tapi iya para riolo tradisinya dari engka uttana buka mimma pas nagere dolo iya para. Itu ditella tara dalam bahasa hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu banyak bentuk pemuliaan orang-orang Arab terhadap bulan Rajab. Ternyata makkeda Syekh Gurutta Imam Ibnu Rajab, bukan hanya manusia yang memuliakan bulan Rajab itu, tapi termasuk malaikat-malaikat dan Puang Allah Ta'ala napakaraja tu yasengnge bulan Rajab. Ada tosi napigau malaikat-malaikat dari pertama bulan Rajab. Makkeda Gurutta Imam Ibnu Rajab, "Kanatil malaikatu tusabbihuna Allah wa tukabbiruna." Iyaro malaikat-malaikatna Puang Allah Ta'ala, narekko tama uleng Rajab, mereka para malaikat Allah itu selalu mengucapkan kalimat tasbih, subhanallah, takbir, Allahu Akbar. Iyanaro pappakarajanna malaikat-malaikat dari kota Rajab. Bapak Ibu kaum muslimin jamaah Islam yang dimuliakan oleh Allah. Iya peristiwa Isra Mi'raj e sitongeng-tongenna bagian atau salah satu daripada mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak, itu mukjizat Nabitta banyak sekali jumlahnya. Makkeda Gurutta Imam Muslim, mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kurang lebih 1.200 jumlahnya. Tebbe, Pak. De'gaga nabi iyareng mukjizat ri Puang Allah Ta'ala melebihi mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi. Lebih sisebbu. Iya masa poroe mukjizat-mukjizat nabereng Puang Allah Ta'ala lao ri nabi-nabi marioloe, tacce'ni bawang. Bahkan mega de' risseng makkeda mukjizat aga tosi ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa alaihi salatu wassalam, iyaro masa poroe, mukjizat yang Allah berikan padanya adalah tongkat. Ya, "Wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Qala, "Hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra." Makkedai umma'na Nabi Musa, "Aga naseng mukatenni itu Nabi Musa? Apa yang ada di tangan kananmu, wahai Nabi Musa? Apa yang kamu genggam?" Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Tongka." Aga mugauka itu? "Atawakkau 'alaiha," upake naseng mattekkei. Padahal mukjizat yo, ri mattajimma. "Wa ahussu biha 'ala ghanami," upake toi naseng makkampi bembe, narekko bembe dulu lesse ale, ero lagi senang, tongka upake pattuju. Cuma itu saja. Itu saja. Ditambah tauni kitab Taurat. Dua bab. Nabitta sallallahu alaihi wasallam 1200 mukjizatna. Engka kitta nauki anregurutta atau panrita. Ya, ko meloki missengngi apa-apa saja dari 1200 mukjizat itu, ya, mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada kitabnya. Kalau kita bisa taceddi-ceddi, aga-aga maneng mukjizat pura yarengngi Nabitta ri Puang Allah Ta'ala. Amanna naterangkan ko ri lalenna kittae, judulna kittae, Mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro Nabitta 1200 mukjizat yarengngi Puang Allah Ta'ala, pada narampengngi anregurutta Imam Muslim. Termasuk yang paling puncak, iyanaritu mukjizat Isra Mi'raj. Iyana melo rampengngi cedde. Makkoni, makkoni simata irampe, naiyakia mudah-mudahan de' to namakkoni Iya biasa yang kali. Peristiwa Isra Mi'raj itu, kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah, pertama sebenarnya sebagai hiburan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi. Pa iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ilalenna iyaro taungnge, siare-are tau ripojinna lisui limbangi ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ada beberapa orang yang dicintai oleh Nabi meninggal pada tahun itu. Mateni amurena, mateni bainena, mateni sahabat-sahabatna. Gangkanna iyaro taungnge ritellai Amul Huzni. Tahun kesedihan. Makanya ini Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu Isra Mi'raj ini dalam bahasa para ulama kita disebut dengan tasliyatun lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai tasliyah, sebagai hiburan. Pabbura ada istilahnya sendiri. Ya, pabbura kesedihan. Ya. Dan memang sungguh luar biasa peristiwa Isra Mi'raj ini. Karena dari sekian banyak nabi yang diutus oleh Allah, tidak ada satu pun dari mereka yang diperjalankan oleh Allah seperti yang diberikan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Linuriyahu min ayatina. Meloka naseng Puang Allah Ta'ala pitangngi Muhammad dari sekian banyak tanda-tanda kebesaran. Narekko ibacai Akorangnge sininna masalah malebbi'e, wettunna melo narampe peristiwa Isra Mi'raj e Puang Allah Ta'ala, Allah itu memulai, kalau di dalam surah Al-Isra, dapat mulai Puang Allah Ta'ala dengan memuji dirinya sendiri. Allah memuji dirinya sendiri. Allah mengatakan, "Subhanallah, Maha Suci." Makkedai panritae, narekko engka ayat dibaca, dimulai dengan pujian, yang memuji adalah Allah, dan yang dipuji adalah zatnya, maka sesungguhnya apa yang akan disampaikan oleh Allah setelah ayat itu adalah persoalan yang luar biasa. Makanya itu peristiwa Isra Mi'raj e, saking luar biasana, mega tau de namateppe nasaba akkalenna napake. Tapi narekko meloki dalami bahasana Puang Allah Ta'ala sendiri makkedana subhana, kalau kita mengukur peristiwa itu dengan iman, maka pasti kita akan percaya terhadap apa yang telah terjadi pada diri Nabi pada malam itu. Iyana makkeda Puang Allah Ta'ala subhana, Maha Suci Allah. Maha Suci Allah. Alladzi asra, yang telah memperjalankan. Coba kita perhatikan, Bapak Ibu sekalian. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra Mi'raj, perjalanannya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu naik ke langit sampai ke Sidratil Muntaha. Nabi itu diperjalankan oleh Allah, bukan dia yang berjalan. Masahoro ni irissengngi. Kita sudah maklum itu. Tetapi yang perlu dicatat di sini adalah, kalau Nabi diperjalankan oleh Allah, berarti de siseng gaga tenagana Nabitta massu. Asenna mopa to ipallaleng, berarti dia tidak punya tenaga sendiri untuk keluar. Tetapi tenaga yang keluar adalah yang mappallalengi. Berarti siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nasaba Puang Allah Ta'ala pallalengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makanya de nagenna 10 wenni, lettu koro lisutu. Pas seandainya Nabitta sallallahu alaihi wasallam mallaleng, yakin dan percaya Bapak Ibu sekalian, sampai hari ini Nabi belum kembali-kembali dari Mi'raj. Aja tu makkeda lisui Nabitta pole mammiraja, de'pa nalettu narapi makkukkue seandainya Nabitta mallaleng melo menre lokka ko ruangngero. Makkeda pekko carana de'pa nalettu. Pak Nabitta sendiri makkeda, dari bumi ke langit pertama itu, jarak tempuhnya itu minimal 500 tahun dari tanah. Kebayangkan? Seandainya engka tau makkeda weddingngi mempe, yarega makkeda engka dene mempe lokka diase, iyaro yola menre 500 pa taung ettana napodiki lattu ko di langit pertama. Itu hadis Nabi mengatakan demikian. Dari langit pertama, kedua, 500 total. Dari kedua, ketiga, 500 total. Dari ketiga, keempat, 500 total. Keempat, kelima, 500 total. Kelima, keenam, 500 total. Keenam, ketujuh, 500 total. 5 kali 7 berapa? 3500 tahun. Berarti seandainya Nabitta mallaleng sendiri di pandangan dari Allah Ta'ala, maka pasti Nabi jangankan lisu pole mammiraja, lettu de'pa lettu. Saba iyaro Nabitta nappai pura lettu siseppulo padatu, ya, 43 taung lebbi namate. Jadi ko 500, 500, berarti siseppu. Tambah 500, berarti Nabi itu seandainya masih berjalan, maka berarti Nabi masih sedang berada di langit kedua, ketiga. De'pa naratte langit ketiga, apalagi keempat, apalagi kelima, lebih-lebih keenam, lebih-lebih lagi ketujuh. Makanya Allah mengatakan, Subhanah, Maha Suci, alladzi asra, yang telah memperjalankan. Karena Allah yang memperjalankan, Allah tidak terikat dengan waktu, tidak terikat dengan tempat, tidak terikat dengan apapun. Pekkogi carana Puang Allah Ta'ala mau diikat dengan waktu? Pekkogi carana Puang Allah Ta'ala mau diikat dengan tempat? Na sininna iye anu itae alena maneng punna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Lahu ma fis samawati." Puang Allah Ta'ala iye punnai sininna engkae ri langie. Wa ma fil ardi. Puang Allah Ta'ala iye punnai sininna engkae ri tanae. Wa ma bainahuma. Puang Allah Ta'ala iye punnai engkae antara langie sibawa tanae. Wa ma tahtas sara. Makkutomaro Puang Allah Ta'ala iye punnai sininna engkae ri yawana tanae. Aga tu? Sininna engkae ri langie Puang Allah Ta'ala punna. Sininna engkae ri tanae Puang Allah Ta'ala maneng punna. Antara langit dengan bumi Puang Allah Ta'ala tu punna. Yawana tanae Puang Allah Ta'ala tu punna. Aga melo mattaro? Alena punna. Iyami tu nayatoro tauwe ko alena punna. Tapi bagi punna, bagi yang dia diatur. Makanya Allah itu ketika memperjalankan Nabi sekejap sampai ke atas sana, baru kemudian pada waktu itu juga dia dikembalikan oleh Allah kembali ke Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kan. Iyanatu namakkeda gurutta Imam Muhammad Mutawalli Sya'rawi. Perjalanan Nabi itu karena tidak terikat dengan waktu, tidak terikat dengan tempat, makanya sekejap selesai. Karena semakin kuat dia memperjalankan tenaganya, maka akan semakin cepat selesai. Pada waktu narekko engka bidang, mabbangun masigi, ko masigi makkoro pole melo dibangun, na ceddi bawang tukangna, natajeng sitaung nappa selesai. Tapi ko masigi makkoro janna 50 tukang majjama, insya Allah paling sudah selesai. Kenapa? Karena semakin banyak kekuatan, maka akan semakin cepat selesai pekerjaan. Begitu juga karena Allah yang memperjalankan, kekuatan Allah yang dipakai di dalam memperjalankan Nabi, maka semakin cepat selesai. Semakin magatti lattu, semakin magatti turre. Pada mate ko menre baka. Beda ko menre ki jumpanna malarang ki. Okka to malarang menre jumpanna. Au. Tellu ka minggu kapan apa lagi? Okka to menre jumpanna mammotoro. Oke, jadi. Sitara solatu. Okka to menre jumpanna mammotoro. Tergantung to manusia ko to. Iya ko makkeda kita 30 mi, joppa koe, mangani pinang latu. Tapi ko dari 100 mi, ko salah latu, insya Allah, lo latu. Jadi ko dia salah. Jadi itu tu latu. Jadi itu secara akli bahwa perjalanan Nabi, tenagana Nabi tadi gaga napake, naiyakia Puang Allah Ta'ala pissengngi, makanya perjalanan itu begitu singkat. Padahal pernah Nabi tadi makkeda, seandainya kekuatan manusia yang dipakai, maka untuk sampai ke langit ketujuh itu membutuhkan 3.500 tahun. Ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamat Isra. Ada dipetterru. Sampai sini. Sampai di sini. Kenapa dari masjid ke masjid, Bapak Ibu sekalian? Ada hikmahnya. Iyaro Nabitta ipallalangi dari masjid ke masjid. Makanya menurut Imam As-Zarkasyi, salah satu hikmahnya Nabi diperjalankan dari masjid ke masjid, bukan dari istana ke istana, bukan dari apa ke apa, tapi dari masjid ke masjid. Allah juga ingin menyampaikan kepada Nabi dan kepada kita umatnya, makkeda iya tu masjid e tania onrong biasa. De wedding dicapai tu masjid. Onrong sujud. Masjid itu artinya tempat bersujud. Isim makan dalam bahasa Arab. Dari masjid ke masjid mengisyaratkan bahwa masjid dalam hidup dan kehidupan manusia itu sungguh-sungguh luar biasa pentingnya. Makanya ipallalangi Nabitta dari masjid ke masjid, apalagi iya tu matu narekko reppai lino iye sininna pasal malebiki, tidak ada bangunan yang pertama, tidak ada bangunan yang terakhir hancur setelah dunia ini kiamat, kecuali adalah masjid. Iyaro narampe ri gurutta Imam As-Zarkasyi ri lalenna kitta yang kayauki ritella I'lamus Sajid li Ahkamil Masajid. Makkeda iyaro matu ko reppai lino, kama lino, tidak ada bangunan yang terakhir hancur setelah semuanya hancur kecuali adalah masjid. Iyanatu saba'na magi Nabitta, de'gaga bangunan nabangun pertama sangadinna ritellai masjid. Iyatona tu saba'na magi Nabitta namakkeda, "La tusyaddu rihalu illa ila thalathati masajid." Tidaklah begitu dianjurkan satu perjalanan kecuali kepada tiga masjid. Ini perjalanan spiritual. Ya, ini hadis menunjukkan kepada kita akan pentingnya apa yang disebut dengan perjalanan spiritual. Ya, engka to ko melo loka berlibur, dia mencari pantai. Ada orang kalau mau berlibur, dia mencari suasana yang nyaman. Tapi dalam bahasa Nabi, kalau orang mau pergi berlibur, pergi ke suatu tempat, mengunjungi suatu tempat, maka yang dimaksud oleh Nabi adalah masjid. Karena maka Nabi, "La tusyaddu rihal illa ila thalathati masajid." Tidaklah perjalanan itu begitu dianjurkan kecuali kepada menuju tiga masjid. Masjidil Haram, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa yang di Palestina, wa Masjidi hadza, Masjid Nabawi. Iya, ko engka to macinna melo rekreasi. Iya, masih iya, dia. Daripada lo ketiga, jadi ko makkeda di makawe-kawe, minum-minum, kayak di bawah. Tapi kalau kita mau melakukan perjalanan spiritual, yang ditekankan oleh Nabi adalah mengunjungi, menziarahi tiga masjid ini. Menre umrah, lokka di Mekah, lokka di Madinah. Aku ke kesempatan lokka di Palestina, itu Masjidil Aqsa. Pak, itu Masjidil Aqsa adalah salah satu kiblat umat Islam. Iyaro Nabitta pura mangolo massumpajang kori Baitul Maqdis kurang lebih 6 uleng ittana. Ada tu biasa yang keninga ke masjid di Madinah ditambah kiblatain. Nasaba kuni sejarahna Nabitta, mattengngangi massumpajang, mangolo lokka ri Palestina, turunni aya'e ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah." Nabali alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tadinya mangolo ri Palestina, naputari alena mangolo be mellisu ri tanah Makkah. Ka'bah. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, kita potong-potong saja. Aga natarima Nabitta wettunna menre ko biasa. Dipahami makkeda iyaro natarimai iyanaritu parenta sumpajang. Aga yaseng sumpajang? Salah satu makna daripada salat secara kebahasaan, makkeda gurutta atau panritae, saya itu biasanya salat, salat itu bahasa Arab. Jadi itu bahasa Indonesia tak banyak terambil dari bahasa Arab. Salat aslinya bahasa Arab. Kursi aslinya bahasa Arab. Sujud aslinya bahasa Arab. Tilawah aslinya bahasa Arab. Majelis bahasa Arab. Iya. Iya. Makan. Kalau makan, makan. Tapi makan bahasa Arab itu artinya ngobrol. Nah, salat itu salah satu maknanya, kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda gurutta Imam Az-Zarkasyi, salat itu salah satu maknanya adalah dari kata sala yasla. Aga yaseng sala yasla? Sala yasla artinya memanas. Ipella-pellaini. Jadi, iyatu naseng massumpajangnge secara kebahasaan napellaiwi alena. Ko to massumpajang dipellaiwi alena. Makkeda magi narekko massumpajangngi yaseng ipellaiwi alena, supaya sininna iyaro anu makonja'e, maddekke'e, oli'e maccolo-colo maneng nasaba mapella. Sekaligus iyatu to massumpajangnge napellaiwi alena, melo'i mancaji tau sehat. Pa iyatu tauwe narekko turungngi puse'na berarti sehat-sehat itu. Nakko engka tau malasai, de' tona naulle manre, de' tona naturu puse'na. Ai, tassala-sala manre kita kedai ini minta. Tapi ko malessi manre, naturu mato puse'na, makkeda harapan, malampe apa sudah. Jadi, iyatu sumpajangnge, narekko massumpajangngi, pada memang narekko dipella-pellai, ya. Supaya sininna iyaro raiye maddekke ri watakkaleta mallollomang. Iyanatu namakkeda Nabitta, wettunna itanaiwi ri sahaba'e, makkeda, "Oh, surona Allah Ta'ala, iyaro to malilung, to matinulunna massumpajang, maddenna-denna maneng memeng tengngero, maccoba-coba maneng memeng tengngero dosa-dosana." De'na makkeda Nabitta maccoi, de'na makkeda maddunui, tapi makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, coba kalian pikiriki, Narekko engka tau mappatetto bola ku wirinna saloe, iyaro tauwe mabbola ku wirinna saloe, tabbekka lima lo di saloe cemme, engka mopa ga nasabari iyaro tauwe narekko cemme, tabbekka lima lalenna sessa. Makkeda sahabat, "Dena bukan, lima mati kuruna cemme." Makkeda Nabitta, "Makkumato biasa sumpaga. Narekko matimuki massumpaga, pasti madulu-dulu maneng, macolo-colo maneng iretta, alias dosa, pasti pammassumpaga." Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala, napudangi Nabitta, "Wa thiyabaka fatahhir." Dalam surah Al-Muddatsir, "Ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Wahai orang yang berselimut, qum fa'anzir, bangunlah kamu lalu kamu memberikan peringatan, wa rabbaka fakabbir, dan agungkanlah Tuhanmu, wahai Muhammad. Wa thiyabaka fatahhir, paccingi naseng pakaianmu, Muhammad. Engka to makkeda pakaian aga mesti napaccingi Nabitta. Ipaggurui Nabitta ri Puang Allah Ta'ala massessa. Jadi iyaro massu. Narekko massessa, de' to naparellu ipagguru Nabitta nasaba de' semangat to massessa. Makkeda ko engka pakaian majeppengngi, magampang disessa. Tapi yang dimaksud wa thiyabaka fatahhir, pakaian Muhammad kamu bersihkan. Yang dimaksud bukan pakaian yang membungkus hati ini, membungkus badan ini. Tapi pakaian ini, nasaba sehingga tau ini semangat, makanya aku baju kita beda dua, ketemu keempat, dipakai, itu masih bisa sah. Ma'lum. Tapi yang perlu dibersihkan adalah pakaian batin. Nasaba iya tu atie, narekko mega atassalanna dipigau, majo-majo, iyanaro isuro Nabitta paccingi Puang Allah Ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir, paccingi watakkalemu Muhammad, bettuanna atimmu Muhammad. Tania pakaian. Payo Nabitta to mapaccing. Ini pertanda kaum muslimin bahwa itu sumpajangnge pappallollo rai. Rai aga pappallollo? Rai dosa. Tania rai pakaian. Iya laku bahasana iye, magampang, berarti kalau iye magampang. Tapi, iya senge sumpajang dosae, iya, apa coba-coba. Makanya, iyaro denre yasengnge sumpajang adalah pemanas. Terakhir, denre terakhir, terakhir. Iyaro ko massumpajang takabbere ki Bapak Ibu sekalian. Allahu Akbar. Biasa ko makkutana makkeda, aga saba'na ro narekko massumpajang ko takabbere diangkat jadi. Itu sebagai bentuk menyerahkan diri sepenuhnya kepada keagungan Allah. Makanya kita takabbere, baru kau katakan ini, katakan. Aku dia memang katakan, bahaya. Pada dulu na cerita ini tadi, katakan. Aku katakan ini, nanti jadi salah, aku katakan ini, melo, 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 ya, ya. Jadi, jadi natembak itu. Ini kepasrahan. Ya, kenapa kita salat itu kalau kita takbir? Iya, hebat apa jadi ini telapak tangan menghadap ke sana. Engka kata massumpajang, Allahu Akbar. Ini telapak tangannya menghadap ke mukanya, Allah. Kau di luar gue, tapi kalau takbir begini, kenapa dia begini? Ini simbol, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Ketika kita mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pada waktu yang sama kita menolak apa saja selain daripada pengagungan itu. Jadi seakan-akan tu massumpajang, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, selain daripada Allah saya tolak. Iyaro simbol mana-mana. Masyarakat makkeda makkeda, pada lo makkeda, anak-anak lima ya. Itu melo mana? Apa artinya ini? Ini bahasa isyarat, bahasa komunikasi pasif, menunjuk bahwa dia tidak mau. Eko makkeda dia tu melo, dia tu Cina. Apa? Berarti itu. Itulah tanda syarat, Bapak Ibu sekalian. Narekko ipakaraja Puang Allah Ta'ala, nako takabbere seakan-akan makkalipui pappakarajata ri tujunna Puang Allah Ta'ala bawang, laingnge itolak maneng. Iyanaro hakikatna yasengnge sempajang, lise'na yasengnge takabbere. De'pi gaga ruku'na, de'pi gaga suju'na, de'pi gaga tahiyana. Engka to to makkutana, magi narekko to mattahiya, dua bawang aseng Nabi irampe kuro, Nabitta bawang sibawa Nabi Ibrahim. Magi tania Nabi Adam, kama sallaita ala Adam wa ala ali Adam. Kenapa justru kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim? Ini butuh waktu penjelasan. Ya, ko ibahas lampe-lampe, sifatnya apa dulu? Iya, taruhnya tak gaduh. Ko penasaran ni, dia magaga. Kenapa kita kalau tahiyat kama sallaita ala Ibrahim? Mana Nabi Adam irampe senang dulu? Aga keistimewaanna Nabi Ibrahim alaihi salam, apa siasana Nabi ta irampe? Engka to sejarahna, tapi ko melo irampe ye, lampe-lampe. Ye, sudah dulu, Bapak. Ko malampe sudah, nanti kita jelaskan. Saya kira inilah, Bapak Ibu sekalian, yang kesempat ulang terakhir di dalam tadi wennie. Mudah-mudahan barakah di Isra Mi'raj ini pada keturunan semua masyarakat ini. Nawarengngi surga Puang Allah Ta'ala, nawarengngi ajang-ajang Puang Allah Ta'ala, sehingga juga kita insya Allah bisa memasuki bulan suci Ramadan yang tidak lama lagi. Kurang lebih sebulan di bawah, nattama si Ramadan, ataupun kalau sudah sehat ni, dan tak buka untuk suci, ya, insya Allah. Terima kasih sekali lagi. Allahumma shalli ala Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.